Oras madihita salutna akadamang do dainang nangolongi di bagasa Tuhan Yesus Kristus dan minidibata na totong mga ramoti sa akanguluta sa bagasan tikyon. Damang dainang taparade roha do pikirata laho tumangin hatan itu di bagasa tikyon tapasada roha tamartanya kita. Moliati mau pasar roha nami tuho ali dibatan nami disude dengan dibasam no asini roham. Naong totong dilehom mutu bagasa ngulu nami. Di bagasa tiket Tuhan laho taruli hai marhite hite hatam. Todim perbadia madungani manuturi asa tu mangatus yami di hatam. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amin. Damang dainang hatan Tuhan nasar tuhita dia pala partikeno dia nek mai sian buku di si Markus bidu 10 mamuka mesene sada masuk mesa tuai walu tajahama odo hatani Tuhan. Asa dung salpu ari sabati dituor si Maria Magdalena do si Maria ni si Jakobus rap doho si Salome maragam ragam nina khusus lau mamiaki bakena. Jadi masa sugut di hari parjolo dung sabati lau manasida tutanomani dinabisar mataniari marsi padoha do nasida isima manggulang batui dihita sen baba pitu ni tanomani mamer do paki nasida di idama nang digulang batui ay nabalga situtudoi di mogoti nasida matanomani gabi di idama doli sahalak parloson na marlinang-linang hudul tukan siamon jadi mabir situtu manasida alainin na do madok nasida unak kamu mabia dilulihamudo Jesus nasyen Nazaret nang dipersilakon nungahehe ibana dan disot ibana idahamuma inganan hapehan nao lao mahamuna pabuhamuna matuak kasisyan na do tu si Petrus juluan na do hamu tu Galilea disima idamuna ibana songon naong didokyat tu hamuna dungiruar manasida mapurus yang tanomani laos akaduduk do nasida jala termali jadi dang adong di pabuah-buah nasida aget wise ay natahu do roha nasida ido yang go sahna dihita salun nakadamang do dainang nenlonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus pesta Paskah imasada pesta ulup-ulup di bagasan parngulu di halak Yahudi. Adorang suado pesta Paskah na hitarayahon ni mahalak Kristen sasitong na halak Yahudi nunga adong di patupan nasida pesta Paskah. Pesta Paskah na pinatupa di nasida makalosong selalu akka basa-basa ni dibata dinadingo nasida pabahenan ni debata topu dinasida na pabukasun opu dinasida haluar siantano Mesir bongot tutano Kanaan tano na pinar bagahon ni debata topu dinasida jala somalna parningotan pesta Paskah rodo hala Junani rodo halak Yahudi siadi sanawalu tu huta Jerusalem buasa dirajumi nasida do huta Jerusalem gabe inganan olopulok di nasida lahu mamestaw pesta Paskah amang inang hurian elonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus di bagasan tulpuk jamita nasa tuhita dia pala partikeno takasdo didokot diari parjolo dung siduk are sabati are sabat ima di hari Sabtu jadi laudo mapurus manang ditahi rohani paropuan ima si Maria Magdalena si Maria ni si Jakobus si Salome ditahi nasida do laho mamiahi bakti ni Yesus dibuat nasida do akana khusus dalam dinasida mamiahi bakti ni Yesus
jala patudu onolong ni rohadi nasida. Amang inang dumate Tuhan Yesus di hari Jumat, di Jumat Agung. Di hari Sabat diatura di ruhut di halak Yahudi di hatiai dan bu nasida mangula kaulau. Soro sudinang nasida. Dan bu nasida imajian lo kalana asik. Alai dung sipul ari sabati lahu do ima akka paropuan nama kaholongi Yesus tu tanoman tu ingana ni Yesus di naripak konima disada kuburan. Ditik nomor dalan nasida. Mar taringot do akka paropuan. Didok nasida do isi do nang manggulang batu di hita. Di boto nasida hagaliw ni dagingna. Dan mungkin margogo nasida manggulang batu. Alay adorang sosahat do pinasida. Diinganan tanoman ni Yesusi. Adorang soadong do pe alus na isi na manggulang batu di nasida. Asaboy manopot mameren bakin ni Yesusi. Siyan na daw di parohon nasida ma nunga magulang batu. Tarsoko do nasida tarsoko. Terus do nasida mapurus lato tanaman. Alay lam martabba mamusinang songgok ni rohadi nasida. Buasa di bereng nasida inganan hapeahan ni bakke ni Yesus sidang adombe. Dan di sibe bakkei dan di ida nasida be Yesus na mati na diawlogi nasida pea di tanaman. Justru pajupang do nasida do sahala doli-doli. Namar pakai namar langnya naso tinada di nasida. Amang ginambudo tabayak ko. Di bagasan biar ni roha, di bagasan ni mahatakutan. Roh musenang sahala doli-doli majupain nasida. Alayla si pakulingi doli-doli ima, jalay patu doli ima. Sada barhita na ulit nasida. Didok doli-doli ima mula di buku na asing tajahap. Ima didok suruh-suruh ni mamadok tu nasida. Dan disobbe bak ini Yesusi halak Nasaret na dipersilakoni nunga heke ibadah. Sada barita naso hea masa. Sada peristiwa naso hea dope terjadi. Sahalak na mate. Na disakian sudinang jolma. Bui mulak bangun. Maka ada sebuah keterkejutan yang begitu luar biasa. Laos ditonahon doli-doli ido tu nasida. Asa dibaritahon tuak kasisianna doho imatu si Petrus. Amangin ang nalongat bagasa tuata Yesus Kristus. Buasa ma adong asing padohan ni sisian do ima si Petrus. Ternyata amanginang adong neneng ajaran na tuwi tagat marsadasana. Si Petrus sada sisian ni Yesus yang 12 halak. Ibana do na makatidakon tu Yesus tung naso jadi tadi konon na ima Yesus ahape na masa. Alay ditikin na dibuan ima Yesus tu ima halak mali. Dung dibuan ima Yesus tu akka parpunguani. Dung diparuhan ibana sudinang kesaksian doakan masa tu diri ni Yesus. Hasilnya kasih tahu noni tahutan do ibana. Nah di do ibana berani do maka tidak kok do anakku do. Ale di bagasan biar ni roha ibana ale di hasil parnihapan. Napi natupan ni Yesus. Gebe tahu tadi bana. Gebe di persuada ibana do Yesus tu. Kenapa bisa demikian? Karena rasa takut yang begitu luar biasa. Maka suruh-suruan. Didok maasa di paboton tu si Petrus na di bagasan biar nerohai. Yesus inungahe. Jala aman na di patuduan akka parupuani. Marlujung nasida di bagasan tahutap.
Baka didokon akadot donasida tarmali. Naboto do istilah tarmali manginang mabir situ tuh. Alani biarna sampai gemetaran. Karena saking takutnya para perempuan itu sampai gemetaran. Alani biarna tarmali nasida. Alani dibari tahun nasida do ima taringot hayam di Yesus. Damang dainang nah hinalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ahado nanang rajumatta nagabejamita na mangulu di hita di apala partikyanon marhite-hite hatan itu hanasa hita. Na parjolos sahaya manginang nanang rajumatta di apala partikyanon pesta Paskah na tapatupa dadabe na marningot tita. Songon hala ima hala Yahudi namar ningo donasida di haluaon na pinatupan ni debata topu dinasida. Ale pesta Paskah na tarayahon amanginang naung tahilalado naung tajalo do hita do secara langsung majalo hita do secara langsung ima makilala haluaon na dipasat ima Yesus Kristus. Kita tidak hanya sebatas mengenal, tapi kita merasakan atau mengalami sebuah kuasa yang begitu luar biasa. Bahwa hidup kita ngolutot, nunga ditebus Yesus Kristus, sian hamatian, sian dosa, marhite-hite na heke ibana. Maka pengalaman yang begitu luar biasa yang kita terima di bagasan Yesus Kristus, ido nataulopon, ido natarayahon. Di bagasan peristiwa pesta Paskah diparhehe ni Yesus. Tarparita do pada saat ia Yesus na diparsilakon natorop, na diparsilakon akamali, na diparsilakon akahalak parisi, hehe do di bagasan pesta Paskah. Jadi ada dua peristiwa pada saat itu. Peristiwa perayaan mengingat mereka Paskah yang terjadi ratusan tahun yang lalu kepada nenek moyang mereka, itulah kelepasan dari tanah Mesir. Nah, padua di hati hai ditiki nara dibaritahon akasisian di Yesus ma nakehi Yesus. Jadi perayaan Paskah manginang tabari tahun manang tahakidak kodo hahiu ni Yesus di bagasan akan ulta. Nah padua damang dainang nelonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite jami tau takas di paruah tuita dan marsada-sada. Songo suku-suku niaka parupuani isedo manggulang batu di hita. Batu gak bisa ada gobara doon nasobui parupuani mamereng bakti di Yesus. Batu gak bisa gabara do di bagasan mulutna. Dan boy ima taberek ima Yesusi mono adong ima akasi taunon akadosa. Maka dosa itu digulingkan. Batu ima digulakon. Si taunoni ima digulakon. Hambatan-hambatan untuk bertemu dengan Yesus itu disingkirkan. Hambatan-hambatan yang pajupak kita do ima debata nunga dipasiding ima Tuhan Yesus. Maka ketika pesta Paskah terjadi yang kita rayakan pada saat ini, kita percaya hambatan-hambatan yang selama ini membuat kita jauh daripada Tuhan. Nunga ima dipasiding manang ima dibolokon Yesus. Dak adong be mga bati. Ngabuy bilangsung kita mapurus ima tu Yesus. Nunga be taber langsung Yesus na palok kita. Makite-hite akahapor siyaw narong di bagasan ulut tagadong marsada-sada. Napatulud damang dainang siyan hatan ni Tuhanon pesta Paskah na mangajar kita maka tidak konaw kehedo Yesus. Ketika perempuan itu di dalam ketakutan, di dalam kecemasan, di dalam termalitod di nasida, ale totong do nasida mabaritahon tuak kasisian na kehedo Yesus. Maka pesta Paskah menjadi waktu bagi kita. Partikiat dihitam maka jongjok kun na kehedo Yesus.
Nang di pamonang Yesus do kita. Jadi dak kolang ima sebatas lagi berdiam diri merenung atau berdiam diri bersyukur. Tetapi bagi kita sekarang, tarayang ima pesta Paskah maduk mau lihati jalan maka jongjokon. Basa-basa di debata nang tajalo di bagasan mulut taganuk marsada-sada. Amanginang nenlonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Bagas itu tudo holong ni rohani Yesus Kristus. Di sadatiki adong ma guru sekolah minggu. Guru sekolah minggu ditiki ma perayaan Paskah. Dido ibana matuaka muridna anak-anak sekolah minggu. Lukis samuna majo tolor. Dijagu nina. Jadi jelebok kamu na andonga lukisan tolori tusonina. Di sadatiki dapok maima hari minggu pas di pesta Paskah. Rodo ke sekolah minggu, adong do nama buat tolor ke lukisan adong na asing. Alai adong masada dan sekolah minggu. Dan dibuat ima tolor. Alai dibuat ibadah ma seekor manuk, anak di manuk. Dido ima guru sekolah minggu nama. Bahasa anak di manuk di boko. Bahasa ima dan tolor na dilukis. Medoko ni madada sekolah minggu. Ibu guru. Odo nare hulukis toloron. Alai dungi masa minggu husipan. Gabi menetas minna. Alana dada sekolah mingguon. Dibuat di mana dilukis imana tolor. Nang dipodokpon. Jadi memang mati kina menetas. Suku-suku maima guru sekolah minggu no. Alera si patorang ima guru sekolah minggu no ma. Dona diraju mihamuna na diboto hamuna adik-adik tarik emetolor Paskah. Ada mama dokon. Kami ingat ibu guru sama tolorod do ima binda mati alai keluar do ima anak ni manu. Gabi makhluk hidup. Suang-suangoni do Yesus ninna. Nama tehian iman alai gabi mulak mangolun. Isu kumatu dak nama bona ni manu ko. Do menurut mu anak ni manu. Pesta Paskah ninna. Romai ma dak denakon. Guru mulu menurut tu pesta Paskah dakku bereng be ima bakke. Alena ho bereng ima hangulu wadina. Amang inang nah hinalonga di bagas Tuhan Yesus Kristus. Peristiwa pesta Paskah sesungguhnya demikian. Kita tidak lagi melihat sebuah kematian, tapi kita melihat sebuah kehidupan. Dan tabereng be ima hapiahan ni Yesus i. Alena tabereng hangulu ni Yesus namang lenggulu tu kita. Itu pesta Paskah datutu. Mamereng hanguluan na pinatupa ni Tuhan Yesus tuhita ganuk marsada-sada jalan ang tajalo di bagasan akangulut. Amin martanya kita. Moliate mau pasar warnami tuho ali debata nami debata Jehovah. Disudi dengan ibasam asini roham nang totong di lehom itu bagasan ngulu nami. Tarulihan marhiti hatan Tuhan. Ajari kami asa totong maka tidak ko no kihiduho siya namate nang ditaloko do ima dosa doa kawasona dan marulupulot do kami di salunnya Tuhan moliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan totong mangaramoti hita ganuk marsada-sada. Horas